Look at that, guys. Looks so delicious. This is a pig ear, pickled. Stay tuned. We'll take you step by step. Make sure you subscribe to the YouTube channel. ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់អ្នកមីងបងប្អូនលោកពូទាំងអស់គ្នាចាវ៉ែលខាំធូវផាគីឆិនចាថ្ងៃនេះអ្នកខ្ញុំនឹងជ្រក់ទឹកជាជ្រូកឲ្យអ្នកមីងបងប្អូនមើលទាំងអស់គ្នាដល់មិនយាយចេញមកជ្រូកមិនស្រួលហើយណាខ្មែរបើឲ្យតិចចាជ្រក់ទឹកជាជ្រូកឲ្យអ្នកមីងបងប្អូនមើលទាំងអស់គ្នាស្តាប់បាយស្តាប់ចាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមរបស់ខ្ញុំមានដូចតទៅទឹកជាជ្រូកនេះខ្ញុំបានលាង លៀងលបស្អាតហើយត្រាំអំបិលត្រាំអីហើយអស់ហើយកោសវាឲ្យស្អាតទេទឹកខ្មេះអញ្ចឹងលាងជាមួយទឹកខ្មេះហ្នឹងណាចាទឹកជាជ្រូកយាយទៅពីផោនហ្នឹងនេះចាពីផោនហើយហើយនេះខ្ញុំមានស្ករប៊ីចេងម្សៅស៊ុបមាន់អំបិលគ្រឿងតែនេះខ្ញុំមាននេះក្រូចឆ្មារខ្ទឹមក្រហមខ្ទឹមសម្ទេសស្លឹកក្រូចអំដេងស្លឹកគ្រៃទឹកត្រី ទឹកក្តៅកន្លះកន្លះខាប់ចាទឹកសុទ្ធយើងនឹងហើយទឹកកកកុំភ្លេចទឹកកកអសោះចាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំចាប់ដើមហាន់លក្រៃលក្រូចម្ដងដាក់ចូលក្នុងឆ្នាំងអាំងទឹកស្ងោរទឹកជាជ្រូកចាមុនតែយើងស្ងោរទឹកជាជ្រូកនេះនេះខ្ញុំនឹងហាន់លក្រៃលក្រូចម្ដងដាក់ចូលក្នុងទឹកក្តៅចាអំបិលទៀតចាអមបណ្ណាស្រាញ់ប៉ុណ្ណាដុំក៏បានអីក៏បានដែរចា ចាឲ្យច្រើមកពូទីជាជ្រូកនឹងក៏វាច្រើនដែរហើយទីជាជ្រូកនេះខ្ញុំបានលាងសម្អាតអស់ហើយត្រាំទឹកអំបិលត្រាំអីអស់ហើយចាហាន់ធ្វើមិនធ្វើទៅអត់អីទេនេះខ្ញុំនេះលឿនដាក់ចូលក្នុងឆ្នាំង ឆ្នាំណាហ្នឹងហើយកុំភ្លេចអំបិលចាបងអំបិលផងច្បាច់អំបិលហើយបងអំបិលថែមទៀតចាហើយជ្រក់ហើយដាក់អំបិលទៀតចាដូរមុខសក់ទៀតហើយ Very nice ធំហូបមកមុខដូរមកមុខមកពីកំអោយបងប្អូនអ្នកមីងមើលគាត់ថាសាំដែរសាំដែរណាគាត់ធុញគាត់ដល់ពេលគាត់ឃើញមុខសក់ចឹងទៅគាត់ខិតពីមុខសក់ហ្នឹងទៅយកទៅញ៉ាំកាគេអាចធ្វើទៅពីកុលកាអីបានវាមានចឹងចឹងណាសាំបាញ់ហានេះឃើលីមកចាតែគេមកឃើទេចា ដេងទឹកក្រូចទឹកក្រៃអំបិលដាក់មកស្លាបព្រាកាហ្វេមកណាស្មានទឹកប៉ុណ្ណឹងបានហើយចាអូខេទុកទឹកឲ្យពុះហើយចាំដាក់ទឹកជ្រូកទឹកអត់តន់ពុះទេហើយនាងខ្ញុំចាប់ដើមបកខ្ទឹមអាំងយកទឹកខ្ទឹមនឹងបកជាមួយម្ទេសម្ទេសហ្នឹងយើងហាន់ក៏បានបកក៏បានណាគេបកទៅវាចេញជាតិច្រើនជាងឆ្ងាញ់ជាងអញ្ចឹងបកខ្ទឹមមកបានដាក់អំបិលរួយហើយអញ្ចឹងដាក់ ជាជុកចូលទៅ25 ឬ 30 នាទីហើយកុំភ្លេចយកចុងកបិតចាក់មើលផងប្រើចុងកបិតចាក់មើលចាហើយប្រើទឹកកកបន្តមកចាអញ្ចឹងទុកចោលទៅនេះជាជ្រូកពងស្ងោរអញ្ចឹងនេះខ្ញុំហាន់ល្ក្រៃល្ក្រូចឲ្យហើយអស់សិន ចូលមកខ្ទឹមបករួចហើយហើយម្ដងម្ដងយើងហាន់ចំណិតតិចតិចមកណាបានស្ដើងតោះទៅកាត់ចំណាប់កាត់ទៅចឹងណា I one size fit all. Shove it all in there. Ani bơ tha tơ 100 mục ấy chôl tơ ơ. Nơ trong nưng. Hay bơ tọt mao jeung bok mate. Mate. Cha. Chmuoy khtem. La la la, ani hâl tiet hai. Yeah. Oh, mơ da. Chích ăn hai. Well, own, is that sarong thmey you got there? Em tơ bọ phla phong ni. Oh. Tao tơ đô. Cũng ai bọn bọn có thà đái đái boring. Chà,
Okay, ngào về ở phôi thì máu hai complete vô trong cả bật chạm mơ nè, trong cả bật nè. Ta về chạm tới phôi pru tới là nước đang ở chân này. So it's gonna be about 25 to 30 minutes boiling here. Why 30 minutes, cho. Bữa này là ó đó hay vô tam tới cọ tới thà là ó nè. Dạ, okay, cái tiết cho. Lớn ni khi chạm bọc mình tay nè, tầm thôi tức á, hai ôm thôi tức trầy, hai complete bật thà trong bật chạm cả bán đài, tại ni khi bọc tới bị lươn là bọc ấy lươn lươn đó, xua nhám. Mà tên này cứ viên ở trong freezer vô máu vì mình tức á, hình chân nên khi mình đã score bỏ việc tiết. Tấm đã mặt đáy, tấm mình vô một cái bước thông vào đâu rồi. Mặt đống thông chà. Hay score. Mình đã mùi sạp rí á, hồi bắt đầu chẳng thêm tích máu. Thêm tích tiết. Nhưng đã score chân có bỏ việc tiết tức chà. Bỏ chồng sẵn nhà mặt bàn đi. Tôi ôn nhằm bằng ơ. I can do medium hot, but not too spicy. Sorry, too late. Ooh, I can smell that. Chị đồng ý hái, hãy bật tỏ máu. Tức rây, tức ấy chân món á. Đôi dương thật chụa chân ấy chứ. Cái chụa của chân màn ấy, đã có chân màn. Lâu nếu mà tê cái tâm bộ đi hái, lâu nghĩa mà ly tức rây tục ở hái. Tức rây mà lập riêng á. Môi, bì. Bày, nhầm vô bày lập rịa bái. Có, nhầm vô mùi lập rịa tiếp. Bị chén. Nhầm vô, ní, mà chọn lập rịa bái. Sao sụp ngón mà lập rịa. Ăn bấl, nhầm vô mùi lập rịa. À, hãy đã tực là khác. Ở miền tực á, ở miền tực là ở liên thơ cô có bán này. Tại nhầm chọn miền tực. Ôi giờ dùm miền này thả bị đọc máu dùm miền tật bẹt bẹt á. Ok, lấy dùm phra của chú má. Của chú má đọc cho ra ấn. Nhưng mà hốp chú này khó khăn như chạo đôi khía tì. Ní, của chú má buồn tổng ốc chà. Chẳng nhầm chú bạch sẵn. So one lemon and three limes, but you could mix them all up. It's fine. Li tục hay á, khoa khát ấy phụ tam năng tới. Bị thay dương muốn là dương li hay dương phụ sân á, phụ thay khoa sấy đã tham năng tới chả. Đây là biết thưa dương chân. Mình ai thưa tam dương ba tên mà khóc nỉ. Cô chăm ma này nói cho chết chung đại khăng. Hay bắt tọt máu, ăn nhạt ban hay đã thông tu tới bởi vì nhà bạn ó á. Thì hơi ớt nhậm tê chố dây tớ sẽ điên ở tập trầy cỏ cỏng bọc mật tập trầy mật tê hết chả tấm điên chân cái cho bà chạy cô chứ ma máu hơi á. Thấy hà lâu nó dân tầm mơ tầm chị chung ở đó. Hà chị sạch. Mơ sánh. Ô, phòi vậy nè. Yeah. Chạy tầng chua ra đi tiệt. Yeah, phòi vậy nhé. Chạy tầng phụ phụ vào đó. Ok, all set. So that's about half an hour, right? Yeah. Hai liên tật vì hai chăm chỉ chặt cọ chồ. All set. Cà liều bật đại mà hai chặt cọ chồ lắm. Thì mình đặt nó chứ. Đã bị chân tới. Ok. Hai hai. Nhầm chút xa thái thì chạy bụi hai. Ham sẵn sàng máu, chồng ăn crack ở bán mình chua chất sẵn này. Về đi về thịt trẻ. Lọc xuôi. Xuôi sắc. Nhà mà xuôi xuôi lá. Giáp bạc thông minh. Ồ, hàn mùi hai cha. Ok, đã cho con ông chan ha. Clean page, clean nè. Đã, ở chú của em.
cho đã nam vitamin cho hồi khi miền tật ấy chà miền tật chân nó xăm xăm chân chút ngang hay chỉ đọc bò tay chà bảo bài tư mà nhập bài đầy hay nó nghe ôi nhỏ chua lo cho mò qua mà tê đã thay em tiết nó chá mà tê đã thay em tiết khoai đã nâng màu cho chật ấy đã nâng chà à lâu hai hai thì kiếm đồ đã chăn ấy mớ nhà mùi sần wow oh wow ngon chúp em có bị chênh tục ăn vui hơn tu chà ngay mình tên á mình lên lấy nhé ngay mình tên ta bộ pha thứ ấy của chúng anh đây chà mình uốt đi hay tập đi tục á đạp nó đọp á còn bà cháu tập á thì chị chúp răm chà lưới hả ní yes bỏ lưới nhằm thì chị chú vậy bánh chứ ra oh ui Look at that, guys. Looks so delicious. This is a pig ear, pickled. Stay tuned. We'll take you step by step. Make sure you subscribe to the YouTube channel. Complete thôi nhằm tạo nên nét mình ôn ôn lộc bù cha ngành na ngành mình tên cha ông dây lê như này dây mình tên đồng hồ cha cha anh chấm con trong sân trong phụ ấp treo ca từ chị ở không tít tít kinh châu mai cha bom bom nhằm tiệt hai cha what you say honey I can't hear you nhằm từ chị ban nhằm từ chị chưa ban chán từ lưu khăn oh okay I guess nhằm tiệt hai cha okay pa xong hai cục bát tây mình nhằm pa yes come on everyone here in the states in Cambodia in France Canada ai tiệt come on over here everywhere papa we pa on slap mình nhằm mình ai mượn yes all we do is eat so research said that if you eat pig's ear, you will hear better. I'm just kidding. So anyway, yes, that looks good. Try it on, bong, mean. Chà, chung ngay mình tên á. Hay, đặt một tựa hơi cho chụp em, chà, chung ngay nè. Dường phụ mơ tức nữa, bây dường ly hay dường phụ mơ tới khoa khát để đặt tâm lên tới chà. Cũng ai đặt chỗ đáy á chà. Cô chung ngay dốt buồn. Bọn này đặt bây cả lại, chà. Hay score bị chê nhầm dốt, score nhầm dốt bây sập rìa bài. Hay bị chê dốt mà trong lập rìa cà phê. Mà lập, ok. Sao xúc mua mà xúc rìa trong tao tục trầy bây xúc rìa trong tao cho bạch cô chung mà lật mơ tớ lươi hai xoay xoay ổ chú rao mà lật cơ chung á ui chung anh mềm chà khuyên xúc mai thơ tại đừng nòm rít thơ chung anh chiếc ná chà chà anh chơi nhằm ốc nhé mà Digging, wow. Wow. Xong tay hai chà xong môi hai nà chinh chinh xuôi tự cọ rồi anh ít đã căn là du căn là lò yeah. About 15 minutes or so, soaked with ice. Yeah, wow. Those of you like, oh, pig ear. You know what? If you don't know what it is, it tastes great. Complete. Lương thực báo có hồng bẩn. Có hay có tiết, có hay có tiết. Đạt tức vinegar. Tức không ai? Lương cho bạch, đạt hồng bẩn, lương cho bạch chả. Hay vô sao đặm bơ tiết chà, hay mà đó đặm bơ tiết chà, ôi nó coi hay cũng thơ smooth chà, đặt tức là lạc hạt chỉ mùi ly, chỉ mùi score bị chê, nhây tật trây tật ấy chăng, bơ lây chăng á tật đá với chá, tật đá ổn ổn, đặm máu ui, ấp chắc bơ mới nè mà chà nhằm usually I don't really like pig ear, but this thing is like good you can't even tell, it's like tripe or something, but bởi dương nhau là, đặt nó cái câu cột ở ta trong nhám vô chân màu dạ xui dạ so it's kind of like a cold salad or something it's actually really tasty wow I don't think I ever had one this fresh before
Ngon mà ạ phơi. Cầm ngào thông nữa. Ôi, phích lại phơi chả. Definitely tastes better than chicken. Wow, you know, I can hear you now. Wow, I can actually hear her now. It works, guys. Xong ao giờ sạp ở kia chá. Chà, sạp tới chân nha chàng. Một xoay về những liếng, những con quý. Tất cả đau con. Nhưng mà bạn coi mơ tay bật kia chá ra chân lắm. Hay nhưng mà xoay bà chán không tiết chá những con bí chá nó. Yes. Chà, nó đi tập răng đọc chí á ná. Nhưng tình mọt đọc tập chí. Oh yeah. Còn đây là xoay máu, mà xoay máu nhầm thơ nhầm thơ nhầm thơ ở phát lâu. Phát lâu chứ, yes. Chà. Bạn hai hai hai, chán ná, đặt tua tập chá sân. Cầm phách cái tấm xó và bọc hơi những ảnh hăng thêm tiết đã trôi cũng on. If you find this video interesting or if you did like it, just make sure you smash that like button, give it a thumbs up, and also if you have not subscribed, push the subscribe button. We'll bring you more video in the future. Chà, chân nên chúng ta sống chụp điệp đĩa. Bởi vì chúng ta dễ khó chú cô ngồi vầy vầy. Còn sống ở tôi nên chúng ta có mình lục búp ổn bộ phát nghĩa chà. Just okay chà. I just talk with my friend. Okay, chân nên chúng ta sống chụp điệp đĩa đấy. Chụp điệp mình ổn bộ ổn nơi video cỡ tiết chà. Video cỡ tiết thật thật. Which is a few hours from now, yes. Chà. Tại là lâu mệt mơ tớ đi thà. Nhắm cho ai đó, bởi hai sập tôm đi ra. Hay nên chúng ta ăn sạch đĩa. Oh, deer meat, elk meat, and elk meat too. Nhắm cho mùi tận mệt. Sạch cô nhằm mùi tật mà rách tập con nâng chà. Yes, that's next. So my brother up north here, neighbors gave him like a whole deer and a whole elk. So they brought some down here, so we'll cook some. Ác ơn Lý Hải, until next time, enjoy, happy eating, keep eating. Nhưng xả lành lục bú, nẹ minh, bồn bồn, bong bong, tật ọc nha ná. Jonathan too. Bye bye. Lý Hải. Chú công plệch thương nhằm ảy xót ná, nhằm prap ả hơi ná. Mình plệch đây, I can hear you. Bye.